Andu' kailu in hikayan ku, ya kaw anak tumtuma. Ya kaw anak tumtuma. Hi ama' mu yan, atasan niya in katan sin haggut pasu' sandalan. Haggut pasu' sandalan hi ama' mu. In palaud na palaud, in pagimba na pagimba. In mag-untas tawid na mag-usaha pa Sabah iban sin pa Indonesia mari pa Manado. Iban madtu pa Surabaya, iban sin pa Thailand, bang pa Thailand, pa Singapore, in pa Singapore. Maglupat madtu mari mag-untas tawid, atawa kan hati niya alun panjang in diyugtul karna' sadja pag-usahan kaymu anak. Kakuyagan yan sin maas mu para kaymu. Anak tumtuma. Hi ama' mu yan, sambil pagtug, nagtatali biya' diin sadja makausaha para kaymu, amu in makatalus kaw mag-iskul. Anak tumtuma. Hi ama' mu yan, arakala' in usaha niya kailung, kalpentero atawa kan masun. Amu in hati niya, ini magpala sin buhangin, atawa kan magdā sin simento, atawa kan magtukul sin unu na in tutukulun makahinang bay atawa building, hisi na in lima. Kubal na in lima, para sadja kaymu. Andu' timu' in luha' niya nag-graduate kaw pasal sin kuyag niya. Hangad hulat, tuwan, hangad hulat in biya' katu' maas. Amu in kasigpitan sin ikaw maas, di' na kananaman sin anak mu kunsum kunisa. Amu in katan sin hapdi' niyanam mu, misan in hisungit mu pa baran mu, hisungit mu ra kuman kaunun hiril mu pa anak mu karna' lasa kanila. Anak tumtuma. Hi ama' mu yan naglaud piluy. Hi ama' mu yan, puas sin amu in diyakaw sin ina' mu ha pangandangan niya ha lawm sin 7 pa 9 bulan, ampa kaw gimuwa', bunnal siya in nag-sacrifice, di' makakaun, di' makainum, marayaw iban di' makatug, sa' tumtum in hinang mabugat yadtu kan ama' mu. Hi ama' mu, andu' anak tumtuma. Hi ama' mu yan, nagjaga da isab kaymu bang nagjaga. Jiyajagahan in dum iban sin adlaw bang man sadja di' kaw mapuhinga. Jiyajagahan sambil kamaruhan mu, sambil bang kaw udju-udjuun, atawa kan magpanayam high school, atawa kan kabagayan mu, in maligad kaw atawa kan unu na in magjatu kaymu, mangi' yan in pangatud niya sambil mangdalising. Sambil in maas mu hi ama' mu yan, sambil protekan niya kaw dayn ha katan amu in hikamumula kaymu. Anak tumtuma. Hi ama' mu yan dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amanat, amu in mag-protect kaymu. Bang mayan kaw mahinang da anak marayaw, bang mayan kaw mahinang da anak, biya' sin anak sin Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam. Ha waktu tiyagainup niya, in anak niya siyumbay. Tiyagainup niya sabab daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In anak niya hipasumbay, laung sin Ibrahim alayhi salam. Laung niya, يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Laung sin Ibrahim alayhi salam, ha anak niya kan Ismail, laung niya, ya kaw anak, laung niya, kita' ku ha tagainup ku, ha katugan sin in aku diyaak sin Allahu Ta'ala hipasumbay kaw. Laung niya, rungdungi in parakala' unu in pangatud mu. Kita' kaw sin sasambungan sin anak nagbabakti ha maas. Kita' kaw sasambungan sin anak nagmamarayaw ha maas. Kita' kaw sin sasambungan sin anak, anak marayaw, anak waladun salih, pag-iyanun sin bahasa Arab. In kiyaiyan niya laung niya, يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Laung sin anak kan ama' niya. Laung niya, ya ama', bang bat sabab kita' mu in parakala' yan daakan sin Tuhan lagi hikarayaw. Laung niya, hinanga in daakan kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinanga in daakan kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, insya Allah, kabaakan mu aku dayn ha manga bata' atas magsabar sin parakala', misan pa in kaunan sin kahalan, hikajuljana'. Laung niya, pagtaat kaymu ya ama' ku kalasahan. Pagtaat kaymu ya ama' ku kalasahan. Anak tumtuma. Hi ama' mu yan, amu in ha bihan na parakala', misan parakala' kailu pagsumbay. Hangkan daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hinang. Amu pa ka in di' niya kaw daakun mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala bang hi ama' yan tau marayaw. In lubakan niya kaw, iban sin patamahan, ha karna' lasa kaymu subay kaw tuud makaibadat, sabab ikaw in pag-asa niya. Wayruun tuwan hihangad hulat sin maas biya' katu' taniyu ha anak natu'. Bang bukun dumayaw in patunan niya, dumayaw in pag-usaha niya, dumayaw in ngan niya, dumayaw in future niya, misan pa hi ama' nangitum abu ha laud. Misan pa baran mahansul magkalimun lawa' sin alun ha laud. Amu in atasan sin maas mu, amu in hati niya sandalan in katan, anak tumtuma. Piya-iskul niya kaw dayn kasibi'-sibi' sambil pa nag-graduate, timangis pa in mata niya. Anak tumtuma, timangis pa hi ama' mu yan ha waktu kaw nag-asawa sabab makug na siya awn na apu' niya duun kaymu. Anak tumtuma, makuyag na in maas mu sambil makabana kaw inda', bang kaw makabana sabab in ikaw makapaghula'-hula' na awn na anak sin ikaw awn na panubu' niya duun kaymu. Kakuyagan sin ama', sambil makabak siya anak, sambil makabak siya apu' in awn panubu' niya. In yan zinatul hayatid dunya. In yan partandasan sadja kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak tumtuma, in kabayaan sin maas mu yan mahinang kaw tau marayaw. Tiyandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dihil kātu'niyu pamintangan in anak sin Nuh alayhi salam. Nuhun alayhi salam, nabi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, puas sin Adam, ampa Shith, ampa Idris, hikaupat nabi rasul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Nuh alayhi salam. Nakabak anak tiyandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, anak daruhaka. Amu in anak di' magtaat pa maas niya. Amu in yaun na nalilimun sin dagat, wayruun na kasakatan, dugaing sasakatan, buat malaingkan amura kuman in adjung sin Nuh alayhi salam. In wayruun na bud kasakatan, tiyawag pa sin ama', misan pa biya' diin. Anak tumtuma, misan pa biya' diin in ngi' sin parasahan sin ama' mu sin maas mu. Amu in atas yaun timindug maglag usaha. Amu in sapaatun niya kaw kadtuun, misan pa kaw nara na pa jijilan. Misan kaw yadtu na hawnu, amu in hati niya kaminsanaan atas niya kaw lawagun urulun, karna' kalasahan niya kaw, sabab anak niya kaw, anak tumtuma. In Nuh alayhi salam, ha waktu in anak niya na malumus na iban sin kaibanan manusiya', malumus, tiyawag pa sin ama' karna' in anak kalasahan. Imiyan pa in anak, ha jajawaban niya kan ama' niya, jajawaban bukun anak tau marayaw. Laung sin ama', laung sin Nuh alayhi salam, يا بني اركب معنا. Laung sin Nuh alayhi salam, laung niya, "Ya kaw anak, dayn kaw," laung niya, "sakat na kaw, mari agad na kaw kāmu'." Sa' in anak, bang amu in dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala partandasan in hambuuk dayn kātu'niyu. Puspus na kaw magtarbiya. Amu in iyanun mu laung niya hi ustad yaun, ustad in anak niya dupang. Hadji in maas in anak niya drug addict. Laung niya in maas niya biya' ini, in taymanghud niya biya' ini. In yan bukun pa isab nabi. In hikaiyan ku manga palanggungan ha agama Islam, in yan bukun pa isab nabi. Wala' pa miyabut pa darajat nabi, mataas in darajat niya. Nuh alayhi salam nabi. Tiyandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha anak niya. Laung sin Nuh alayhi salam, يا بني اركب معنا. Ya kaw laung niya anak, kari na kaw sakat. In iyan sin anak niya. Laung niya la. Laung niya ama', di' aku laung niya sumakat. Magad kaniyu, سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. Laung niya madtu da aku pa taas sin puntuk bud ha supaya laung niya ma-safe aku. Malappas aku laung niya dayn ha tubig, di' aku malumus. Laung sin Nuh alayhi salam, لا عاصم اليوم من أمر الله. Laung niya anak tumtuma, wayruun na laung niya ha adlaw ini malappas dayn ha partandasan sin Allahu Ta'ala, malaingkan malanyap katan. Atawa kan bat malaingkan laung niya ini malumus katan. Laung sin Qur'an, فحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Sambil kiyaun sin alun, in anak niya nalingungun iban sin alun nalumus, anak tumtuma. Sangi'-ngi' na akkal sin anak, hi ama' mu, wala' niya da kaw piyasaran. Hi ama' mu hinang niya in katan sin connection niya tiyawagan. Kiyadtu nangayu' tatabangan. Nuh alayhi salam, wayruun tau matawag niya pangayuan tabang. Wayruun da isab nagbabangka'-bangka' iyanun niya laung niya lurup in anak ku. Wayruun da isab hisiyu in matawag sin Nuh alayhi salam hipalurup in anak niya. Bat malaingkan timawag pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timawag pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, يا الله، إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق. Laung sin Nuh alayhi salam, laung niya, "Ya Allah, in anak ku, in anak ku dayn ha pamilya ku." Laung niya, "Ya Allah, bunnal-bunnal tuud in amu in janji' mu kāku', lappasun mu in katan sin ahli ku." Jiyawaban siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "يا نوح إنه ليس من أهلك." Allahu Akbar. Amu in anak mu kalasahan. Anak mu dayn sin kinder hiyatud mu pa school. Sambil pa nag-graduate, unu-unu na level nag-graduate, sambil naka-graduate ha course, sambil nakaasawa, dihilan mu pa usaha, dihilan mu sasakatan, dihilan mu pa baybay, dihilan mu katan, sakali sulamun sadja kaw, sa' in ama' di' da mamarahi. Di' niya da iyanun in anak niya bukun ta na kaw anak. Di' niya da iyanun in anak niya hati niya hitakwil pa igun na di Nuh alayhi salam. Bihadtu in panulagi sin anak niya kaniya nangayu' da pa Allah Subhanahu wa Ta'ala tatabangan. Laung sin Nuh alayhi salam, laung niya, "يا رب إن ابني من أهلي." Laung niya, "Ya Allah, in anak ku dayn ha pamilya ku." Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "يا نوح إنه ليس من أهلك." Maunu sakit ha biya' kātu'niyu ama'. Amu in iyanun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Nuh, in anak mu yan ngiyanan mu, bukun dayn ha pamilya mu." Biya' diin kari anak bukun dayn ha pamilya. Sabab laung sin Allahu Ta'ala, "إنه عمل غير صالح، وفي رواية إنه عمل غير صالح." Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung, "Ya Nuh, in anak mu pagiyanun mu yan bukun dayn ha pamilya mu. Sabab laung niya in kakahinang niya bukun marayaw, atawa in hinang niya nakahinang sa sin hinang bukun marayaw, bukun biya' sin ikaw. Ya Nuh, in pamilya mu amura in simakat miyagad kaymu ha taas sin adjung yan. Sila ran in ahli kaluarga mu sambil pa huling jaman, amu in nanubu' na isab manusiya' pa sin Adam alayhi salam." Anak tumtuma. In maas biya' kātu'niyu, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in anak yan مجبنة, in anak yan مجبنة, in anak yan laung niya makarihil kabuga' bulag. In buga' ini amu in hati niya mahinang in maas yaun bugaan. Di' mangatu pagkahi, misan pa liyunggu', sabab sin anak niya. Maka yan kaw mayta' di' umatu hi kuwan yaun kan kuwan, mayta' di' siya mamaus, bukun di' siya mabaya'. Bukun in di' siya umatu, bukun in way isug niya, in tiyali' niya pamilya ku. In tiyali' niya anak ku, anak tumtuma. Bang bukun sabab mu hi ama' mu maisug. Bang bukun sabab mu hi ama' mu umatu. Bang bukun sabab mu in tiyali' kamu. Amu in lumasag kamu lumaggu' wayruun ama'. Maglawag kamu sin ama' niyu bang hisiyu sin yadtu na. Hati niya pa ha lawm sin kubul. Daypara na sadja anak. Nahinang sababan in anak, in ama' niya laung sin bahasa bulagan atawa kan di' magpangatu sabab sin anak niya. In anak yan, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, mahinang da isab in ama' tau kuriput sabab sin anak niya. Amu in di' na kaw makapagsadakka marayaw pa kaibanan sabab in tiyatali' mu awn anak mu bihan panyap, awn anak mu bihan badju', awn anak mu pakaunun bihan pagkaun, awn anak mu katan, amu in tiyatagamahan mu sin future niya. Andu' manga palangguan ha agama Islam, المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Misan pa bihayadtu, in amu in hati niya pagpayakun mu ha pangalta' iban sin anak, in Allah Subhanahu wa Ta'ala hibalik niya da kaymu asubuhun niya kaw. Unu in nahinang mu ibadat duun ha amanat alta', iban unu in nahinang mu ibadat duun ha anak mu yan, iban sin panubu' mu. In ibadat labi marayaw duun mahinang sin kitaniyu ha amanat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, anak tumtuma, amanat kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di kamu. وأقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. يقول صلى الله عليه وسلم: إن من أبر البر صلة الولد أهل ود أبيه. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, Dayn ha manga itung pa hinang marayaw pagbakti, pamaas sin anak, yari ha dunya kiyabin, in ama' niya nawapat na, bang kaw bunnal malasa kan ama' mu, bang kaw bunnal nagbabakti hinang marayaw kan ama' mu, sugpata in parsugpatan pagkasi-lasa sin manga kiyalasahan ni ama' mu yari kiyabin ha dunya. Bagay niya, bisitaha. Addat niya in magsadakka, hinang kaw sabab kakahinang niya. Addat niya in magpangasip, hinanga sabab in yadtu kakahinang hi ama' mu. Sugpata in pagkasi-lasa. Nabugtu' hi ama' mu sabab nawapat na siya, ikaw in ganti'. Ikaw in ganti' hi ama' mu. Hangkan in pagtawag kaymu hi Junior bang manga bahasa Milikan. Mayta'? Sabab in pag-asa sin maas mu ikaw, wayruun pa maas mabaya' kalagpawan sin pagkahi niya. Dayn ha alta' na ka, ha kawasa na ka, ha unu-unu parakala', way manusiya' mabaya' kalagpawan sin pagkahi niya, way. Sa' bang ama', mabaya' siya. Misan pa magdaragang ista' kailu ha tabu', magdaragang kamatis ha tabu', magsasauk na karagat hiragang pa nagdaragang ista', mabaya' yan kalabbawan sin darajat sin anak niya mahinang pulis, mahinang na ka engineer, mahinang mastal, mahinang na ka unu na sambil pa mahinang unu-unu na kawasa ha parinta, sabab hikapagbantug sin ama' anak ku sa. Sabab in ikaw, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, أنت ومالك أو ومالك لأبيك. Sabab laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ikaw yan, iban sin unu in yan duun ha lima mu, iban sin katan sin pangalta' mu, iban sin baran mu yan, in yan pagmilik pa hi ama' mu. Awn pagbaya' niya duun kaymu, langun niya kaw ayaw. Awn pagbaya' niya duun kaymu, kadtu kaw. Awn pagbaya' niya kumawa' ha alta' mu. Awn pagbaya' niya umusal sin panyap mu. Awn pagbaya' niya sin katan. Sabab in ikaw limagadlad gimuwa' dayn ha ginhawa-baran niya, sabab ikaw yan in amu in hati niya. Hiyuwat-huwat niya. Hangkan in ama', mabaya' siya kalabbawan sin anak niya. Hangkan ikaw in piyaruli niya, anak, tumtuma. Hi ama' mu malasa kaymu misan di' mag-I love you. Anak, tumtuma. Hi ama' mu hinangun niya in katan misan di' siya magsabbut sin katan parakala' I love you. Misan mu siya kadtuan dihilan unu-unu na sumping sabab Father's Day. Hari niya na hikaiyan anak I love you. Sa' kikita' mu in love niya hinangun in katan sin parsababan. Bang man sadja rumayaw in patunan. Bang man sadja rumayaw in pag-iskul mu, bang man sadja kaw hati niya, ha kunsum kaw nisa, amu in makabaak kaw pangalta', misan pa wayruun alta' sin maas mu, sabab kiyaingatan niya di' da kaw makasandal, bang kaw di' tumabang kaniya. Manga palanggun ha agama Islam. Yari, in amu in hati niya wasiyat katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Kabtangan nakahaba', khutba nakataas-taas in tingug, tiyuud ku na manga palanggun ha agama Islam, mabaya' ku sadja hiparatung pa kaaw-anakan sin hi ama' malasa kanila. Tumtuma anak, in hi ama' mu malasa kaymu, misan di' magkabtang I love you. Tumtuma anak, hi ama' mu hinangun in katan sin parsababan, bang man sadja rumayaw in kunsumun mu. Tumtuma anak, wayruun da hiyangad hulat sin maas mu kaymu. In mangayu' siya alta' bang kaw magkarayahan, sa' in piyangayu' sin maas mu kaymu mahinang kaw tau marayaw, iban mangin duwaa kaw kaampunan kaniya bang siya malawa' na dayn ha mata mu. Bang siya masumud na pa lawm sin lupa', amu in pa lawm sin kubul niya, in katumtuman mu siya dum adlaw, dumuwaa kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا.